Jetzt müssen wir die Zeit überbrücken, weil da gerade noch der Bass gewechselt wird. Aber auch dieser Song ist, glaube ich, hinlänglich bekannt. Gerade jetzt, kurz vor den Ferien, auch die Hymne für alle Kids, glaube ich. Wenn ihr soweit seid, ihr wisst, was kommt. Vielen Dank. Jetzt ein etwas aktuelleres Stück. someone else's world, dying to